1947 жылды Асқыс аймандағы Абрамлар алындағы Сталиннің адына колхозда тамық уға жақсы сыққан. Бір гектардың 32 жи центнер алылған. Андық шейдік үшін 6 кезе социализм станызының матыры ат берілген. Бұна да Исалды олан екіруші барығылар іштірілді. Олар саблы қырыжыларға шарылғанар. Құфтыр олғанар республиканың ғорд аймақтарынан болғанар. Күлтезен Қонжық Кемеров облысынан келпірділар. Прай 145 кезе араласқан. Өнетін қығыртылғанар матырларының бала бархалары. Ергаш Тапоев, Имджи, Москвада шүштіпші. Күніме тұлдыры мен үйірчім, что мұндық неме үлігін ешче. Мұның мұндар алдыры сақшым, что біздің район, республика, Россия, балыр етік пих тұрырлар. Ис алының спортзалында марық ештірерге оға келістірі ұндайлар. Бірсен айға күрес 2 кейпісті барша. Шын алдына сон жүрістірі аймақ көдірімнің күресшілер сықшалар. Ең нек көдірім шибірге 2 килограмм, ең ар 6-10 шетті. Күресшілерінің жастары өдектің басқа жалапша. Ең кішілері 9 жастығылар, ең олығылары 17. Истегі ал шөбі ештіршеткен марығылар республиканың спорт календарында пик орнық барды. Үгіреден жылы тос барған, ам прай тренерлер итог түркішілер постарының баларының қайдық баларға, қайық салаға, қайдық баларды қайдық сарнайыға чөреге. Мұнда шибірге 2 килограмм ам қарбыстыр балар. Андық весовой категория жоқ ол вообще. Мұнда қарбыстыр, анары кішешік баларды біз. Бері метр ақты көс, мұнда қарбызаға. Бұл марығылар ештірілі пастаны, күрес ұламық ұлы қайығды боларына әзеніс берше. Бастығы да базы бір шақсы сақ салып барған. Олғыныр бұл серінің тарқынынан танысшалар, саблық жер соғжыларынан бұғылар қапшалар. Ис серінің матырларына шарылған марғыдың ар қабар аймақ шерлер же тарап барған. Ше сағым істегілерінің олшин көп алжыны одырлы жан ұңдайлары жоғыл. Что же ничего сделал? Но без сорок готовы их трепс и три жилга может быть еще пасха региона там альджелер киллер. Социализм стенизнан алтиматорна база Ильбекшингстан читон персонал на чарлган олонай куроше марах спонсорлар кузунан истрелиде.